uma ngabe umuntu enawo lama symptoms akeze ngokusheshsha ngoba sibalekela ukuthi umuntu angathi hayi ngathi iflu nje kuphela kanti kukhona okunye including yona i-mpox. Sisube omnye umphefumuli isifo se-monkeypox nesibalasele kwiphondo KwaZulu-Natal okwangoku. Le ndlu lena isiphilisa kakubi kakhulu ngokubana kaloku kufuneka sihlale sinexhala xa kunetha naxa kuquthayo ngoba kuba sihlala phansi kwemithi. Amaxhoba empuphume ezithwaxa zashiya umonakalo kummandla waseSajonisi eMpuma Koloni asaqokelela okushiyekileyo. iNew Zealand iphumelele itosi yakho. I-West Indies ingene kuluhlu lompondo zihlanjiwe bamaqela asibhozo kwitumente yendebe yehlabathi T20. Malone Makhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Ukanti ke masiqale sithi tsixa de Kapa nalapho umhleli wendaba zopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje enxangile njengokuba ANC lindeleke ukuba ibhengeze iziphumo zothethwano ebinalo ngesindululo sorhulumente wobumbano. Mzwayi sikwamkele khawuthi qabaqaba usixelele kuvakala ntoni ngothethwano lorhulumente wobumbano. Sibingelele kubabukeli sibonge kwesisanda njoba ngikhuluma nawe njengamanje la esikhona isigungu esiphezulu seqembu elibusayo ANC sihlangeneke ukuzobhunga kumbe ukuzophothula leso siphakamiso esasibeke ezweni sokuthi sifuna kube nohulumeni wobumbano. Siyazi ke leli qembu ukuthi lahlangana namaqembu amaningi kakhulu ikakhulukazi ukubala iDA, IFP, EFF, NFP kanye nePatriotic Alliance. Siyazi ukuthi amanye amaqembu lawo leli qembu elalithela lizokhuluma nabo nebala ke selikhulumile nabaningi siyazi nawo amaqembu asekuvezile ukuthi ke kukhulunyiwe nawo kodwa into elindeleke kakhulu ukuthi lona njengoba sesihlanganele nalamaqembu lizothini siyazi kwenzekeni kwi-IFP ngoba sizobona lapha KwaZulu-Natal ukuthi isivumelwano leso sigcine sidala ukuthi ke kube nesivumelwano sokuthi kuzoba nohulumeni ozoholwa iqembu le-IFP lesekwa iDA le-IFP kanye ne-ANC ne-NFP kanti naseGauteng sizokhumbula ukuthi nakhona sebevumelene ngeinto enjalo kodwa okubaluleke kakhulu ukuthi uhulumeni omkhulu kuzokwenzekani. Siyazi ke ukuthi ANC izobeka umongameli wayo ukuthi kube uyena ogaqele sobumongameli amaqembu vele la asethe azosebenzisana nayo asekuvezile ukuthi ke azokusekela. Sizwile ke futhi ne-EFF ithi ngokomthetho ayiphikisene nohulumeni wobambiswano kodwa inkinga abanayo ukuthi lo uhulumeni uma kuukuthi ufaka amaqembu anjenge-DA ne-Freedom Front Plus into ke siyilindele njengamanje ke silindele ukuthi ANC iqhamuke nesinqumo-ke sokuthi ke njengoba isikhulume nawo wonke amaqembu ezepolitiki ngesiphakamiso sawo yini ezoyenza sivele sizwile ngandlebenye ukuthi ke isikhundla sikasomlomo ispeaker basifuna bona ANC futhi ke esobumongameli ke asikhulumisi ke ngoba phela yiyo iANC ihamba phambili. Enye ke into esiyilindele elokhu ilindele kusuka kuqala eviki iqembu eliphikisayo i-official opposition lokho iDA. iDA lokhu iqhubekile nokuba nemhlangano siyazi nayo ukuthi ke ifuna ukuba ingxenye ivumile futhi ukuthi ke ayinankinga nokuba ingxenye yohulumeni obambiswana kodwa umbuzo omkhulu ukuthi yini abayifunayo ngoba bona abakakhulumi lutho onke amanye amaqembu osekukhulunyiwe nawo aseshilo athi ke azoba ingxenye yalo hulumeni ke iDA ayikasho lutho ngisho namanje masiqeda kubathinta bathe basesemhlanganweni bazositshela ukuthi kwenzekeni into ke ezokwenzeka njengamanje ANC mayiqeda la izobe ke isikhuluma nabezindaba ke isitshela ukuthi ke bavumelene ngani kodwa enye futhi into esiyaziyo ukuthi umongameli waleli qembu uzobe ke sethinta abaholi kumbe omongameli balamaqembu akade kukhulunywa nayo ebatshele ukuthi ke isigungu se-ANC sigcina ngokuthini kwazise phela akusekho mahora ngoba kusasa ngo-10 iParliament liyahlangana liyafungiswa kusuka lapho kukhethwe usomlomo nesekela lakhe bese kuthi ke mase kubuya esidlweni sasemini bese kukhethwa umongameli. Umbuzo omkhulu ukuthi ke uma kuukuthi lamaqembu agcina engavumelani ekuzokwenzekani kodwa ke ngekubona kwethu nezinto esizenzekile kuyabonakala ukuthi nebala uhulumeni wobumbano uzoqhubeka namanye amaqembu amanye cishe azohlala ngaphandle. Sibamba ngazibini ke lowo ke ngumhleli wendaba zopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje.
Iphondo laKwaZulu-Natal linenani eliphezulu lwamanani wabasuleleke sisifo se-mpox kweli. Isebe lephondo lezempilo litho kwangoku ngabantu abane abaqinisekisiweyo abosulelekileyo. Iziphumo zakutshanje zibandakanya indoda eneminyaka engama-38 nobalekiselwe kwisibhedlele sabucala saseMgungundlovu izolo. Esi sifo sele sithabathe imiphefumulo yababini, omnye KwaZulu-Natal nomnye waseGauteng. Igciwane le-mpox lithelelana ngokuthintana nomuntu onalo. Izimpawu zalo ziyafana nezomkhuhlane futhi zihlanganisa ukuqubuka komzimba kanye nekhanda elibuhlungu. Iziphathimandla zithi zisaphenya ukuthi iziguli zisithole kanjani lesifo njengoba zingenawo umlando wokuvakasha kwamanye amazwe. Umnyango wezempilo uthi okwamanje leli gciwane litholakala ezindaweni ezisemadolobheni esifundazweni. Umnyango wezempilo uthi kungathatha izinsuku eziyisi-7 ukuthi izimpawu zibonakale. Saqinisekisa ukuthi kuloko esisakwenzile okwamanje sisathola ukuthi yilabantu abane kuphela. Sithi yilabantu abane kuphela ngoba uma ngabe unegciwane leli le-virus ye-mpox silindele ukuthi izoba khona emzimbeni wakho kuze kuvele lokho esithi ama-symptoms emva kwey'nsuku eziyisi-7. UShabalala uthi uma lisheshe latholakala igciwane lingacindezeleka yize lingekho ikhambi lalo. Siyaphinda sithi uma ngabe umuntu enawo lama-symptoms akeze ngokushesha ngoba sibalekela ukuthi umuntu angathi hayi ngathi iflu nje kuphela kanti kukhona okunye including yona i-mpox, okusho ukuthi sobe sesimthatha lo muntu sim-admit, sim-isolate bese si-check ukuthi iyona noma kuyona. Uma kuyiyona bese-ke simnika i-treatment. Ngokokuvama i-treatment yakhona ile esithi i-symptomatic, okusho ukuthi silawula izimpawu esizibonayo. Lokho kwenziwa ukuthi ezweni lakithi eSouth Africa ayikho i-drug noma umuthi noma umjovo okhona osuvumelekile ukuthi ungajova umuntu ngoba kuthiwa ujovela i-mpox. Iziphathimandla zezempilo zigqugquzela abantu ukuthi bazijwayeze ukuqhelelana kwabanye abantu kanye nokugeza izandla ukuze bagweme ukuthola igciwane le-mpox. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Amaxhobe empuphuma ezithwaxa zashiya umonakalo kummandla waseSajonisi eMpuma Koloni asaqokelela okushiyekileyo. Uninzi loluntu lushiyekela ungenandawo yokuhlala nanjengoko imizi namakhaya amaninzi edilikile. Abahlali bakhala ngokungafumani uncedo kumasebe karhulumente. ISajonisi ibiyenye yendawo ebezithe zathwaxwa zizikhukhula kwiveki ephelileyo. Nangona nje umonakalo bungekho mkhulu, bakhona abashiyeke bengenamakhaya. Sihlala apha kwamakhelwane sicele indawo. Kwenzeke lento kule mvula. Asaqapha bengule singaphi yajoveka indlu silele ebusuku. Yawa yonke kwachithe ukutya kwakoboka amapheli. Sihlala kwamakhelwane. Kodwa usizamile ukwenza umkhukhu oba wenela ibhedi qha indawo yokupheka sinayo. Ukanti abanye basalinde ungenelelo nanjengoko behlala kwizindlu ezavuthuzwa zizikhukhula kwiminyaka egqithileyo. Sele imibini iminyaka uAviwe ehlala kwezimeko. Philisa kakubi kakhulu ngokubana kaloku kufuneka isihlale sinexhala xa kunetha naxa ugquthayo ngoba kuba sihlala phansi kwemithi. Ngoko ke iyakhaleza ubani ngathi ifuna ukuphakama xa sele ugqutha kakhulu. Umasipala uzamile ukusinika ingubo wasithembisa nangezindlu kusukela ngo-2022 kodwa oko sasilindile. Kusenjalo uBongiwe eNcileni uhlala kule ndlu nabantwana abathandathu. Uncedo alukafiki. Asikwazi anamandla ukuba ndingathi ndiyakwazi ukuyivusa imali ekhoyo endiyifumanayo incinci for uba ndingathi ndiyakwazi ukuba ndiyivuse mhlawumbi umzekelo andikwazi. Ndiphila nabantwana ndiphila nabo baninzi apha endlini kuloo mali incinci inje ngoba inje xa ngaba kunetha kwezi mvula zifikayo lakho umzekelo le ibifikile ngoku bekumanzi kuyo yonke le ndlu ungekho nto ingamanzanga apha endlini kumanzi nje konke kungekho ndawo yoba bangalala abantwana. Ukanti usilele umasipala waseSajonisi ukuphefumla kulomba. Ndingulwandile Mbulali eSajonisi.
Sinamkela kwakhona kwindaba sejelo le-SABC1 uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba sesixhosa ukanti xa ubukela sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofi usubscribe siyabongoza wenze njalo. Xa sihlabela mgama iParliament iqinisekile ukuba unyulo lukamongameli luza kwenziwa ngenkqubo yevoti zasekhusini ngoLwesihlanu. Unobhala weParliament uxolile George ukuthethe oku ngethuba esondlala ukulungela kweParliament ukuchopha kokuqala kwiziko lengqungquthela iICC eKapa. Lo kaKhumalo ebecelela inkundla ukuba imbuyisele njengelungu lokuqala kuluhlu lamalungu alombutho aya eParlamente. Nangona kunjalo ukhe phansi isitya sigcwele. The order is as follows. Having considered the papers and the arguments presented on behalf of the applicant and the third and fourth respondents, it is ordered that 1. The application is struck from the roll as urgency has not been demonstrated as required by Rule 612 of the Uniform Rules of Court. 2. The applicant shall be liable for the costs of an incidental to the application. Nangona kunjalo igqwetha likaKhumalo lithi lomba awuphelelanga apha. We have welcomed the judgment and we will await for further instruction from the client. We have not yet consulted with the client, and upon consulting with the client we'll then take a way forward and address you further on the next step. Oligqwetha lombutho iMK uthi bayasamkela isigqibo salenkundla. It confirms what Umkhonto weSizwe have maintained, that Mr. Khumalo is no longer a member of Umkhonto weSizwe and therefore he is not qualified to participate in tomorrow's sitting of Parliament. Can't be a member of the National Assembly. Amasi abekwe elangeni umphokoqo unexhala kujongwe kulo kaKhumalo ukuba leliphi inyathelo aza kulithatha ukubheka phambili. Abahlali baseMariti ngaseHazy View eMpumalanga bathabathele kubuxanduva lokulwa nolwaphulo-mthetho kule ngingqi okukuzana njengoko kuthe gqolo ulwaphulo-mthetho kule ngingqi kuquka nolwenzeka kwindlela u-R40 neyindlela edibanisa iMpumalanga neLimpopo. Abahlali baqalise iphulo lokujikeleza ngenjongo yokukhusela ingingqi yabo. Abahlali bedibene ukulwa nolwaphulo-mthetho, izenzo zophango, udlwengulo, udusho olusekelezelwe kwisini nokuqweqwediswa kwezithuthi lulwaphulo-mthetho oluthe gqolo kule ngingqi. Izigadle ezithwele izimbiwa nempahla nazo ziba zizisulu zolwaphulo-mthetho kulo mmandla. Nangona kunjalo, oko abahlali bethe baqalisa iphulo lokujikeleza beqinisekisa ukhuseleko kule ngingqi isusela ngonyaka ophelileyo, lehlile izinga lolwaphulo-mthetho. Besingakhona ukulala ebusuku masilele, besivata ibhamu masilele, emakhaya bebasingenela lula. Noma sihamba siya esikoleni besingasakhona ukufunda esikoleni ngoba sathi sihlele esikoleni siveta ibhamu sebasingenela. Nyalo siyakhona kusinza ngoba kunepatrola siyakhona kuhamba sikhululekile. Siyabonga ukuthi kube nepatrola ekhaya nokugebengu nokungenela la emakhaya sekuyehlile. Abahlali bathi bagqibe kwelokuba basebenzisane kunye neagente zonyanzeliso mthetho nanjengoko bedikwe yeyokosa lolu lwaphulo-mthetho kwaye bathi eliphulo lize neziqhamo. Sibahlali bakhona kulenzayo lesukubonile ukuthi bugebengu maphoyisa ayedwana angeke akukhona ukuqedza bugebengu. Bugebengu lenzayo yakithi buphakame kakhulu ngendlela lecakile. Kwenteka into leti tingajabulisa kakhulu emphakathini ngayo yonke indlela engayicabanga. Sigcine sakubona ukuthi emphakathi ukuthi enough is enough. We need to stand together. Sizame ukuncedisa amaphoyisa. Kungoku nje abantu bayabongozwa ukuba bahlale bevundlile ingakumbi xa beqhuba kule ngingqi. Isebe lobambiswano ngolawulo uzinziso loluntu nemicimbi yezemveli lithi livala izikolo zolwaluko ezingekho mthethweni. Izikolo zolwaluko ezahlukeneyo ziqatshelwe phambi kokuqala kwexesha lolwaluko ngomso.
Ikomiti eququzelela ulwaluko kwiphondo laseLimpopo ithe zinhlanu izikolo zolwaluko ezivuliweyo nezingekho mthethweni kwisithili saseSekhukhune. Kunjalo esinye besikwaqulunqwe kwisithili saseWaterberg. Le komiti ithe ezizikolo bezivulwe phambi kokuqala ngokusesikweni kwexesha lolwaluko. Amatyala obukrelemnqa avuliwe yaye isebe limaxhapheshu nokuzivala ezizikolo. We took a decision to say we open cases and then on the 14th we're going to make a follow-up and try and close the school. Kananjalo abasemagunyeni kutshutshiso lwajikelele bavakalise ngelithi ukuqala ukuqweqwediswa nokunyanzeliswa kolwaluko ayingombhodamo ekulula ukuqubisana nawo. Abakwantsasana eLimpopo xa kungoku baphantsi phezulu nophando lokuqweqwediswa emva kokuxhilwa kwenkwenkwana eneminyaka elishumi yaseValwater ngaphandle kwaseLiphalale. The measures that are put in place to prevent criminal activity would be the act itself, the prohibition and the penalty clause pertaining to that. Kekambe ikomiti eququzelelayo ithi inqununu zezikolo zolwaluko zizawuthatyathiswa uxanduva nangasiphi na isiganeko sokwehlukana kwenyama nomphefumlo kwabayinxalenye yolwaluko. Lo gama bathathu abahlanzelwa liselwa kulwaluko lwexesha lonyaka ophelileyo eLimpopo. Ukanti ke ikomiti ivume 359 wamakhwenkwe abhalisileyo kwizikolo zolwaluko na272 wamantombazana kweli xesha lika 2024. Kubanjwa ngaphaya kwabantu abangama-70,000 kwiphondo laseGauteng kwaze kwafunyanwa imipu engaphaya kwewaka kwezintsuku zilikhulu. Oku kudandalaziswe ngumkomishinala wamapolisa eGauteng Lieutenant General Tommy Mthombeni ngelixa bethetha nonondaba ePitoli namhlanje ebenika amagqabantshintshi ngomsebenzi osele wenziwe ngamapolisa ukulwa nolwaphulo-mthetho kwiphondo laseGauteng kwezintsuku zilikhulu engene kwesisihlalo. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni iGauteng uthi ziningi ibhamu abayitholile beyiphucinzwe laboya selokhathatha lesikhundla. We have of course recovered the firearms 1,912 including 131 rifles, 92 shotguns with 28,675 ammunition. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uthi akhona amaphoyisa aboshiwe amanye agcine ephelelwa umsebenzi ngenxa yezigameko ezinhle efaka phakathi inkohlakalo. One has to indicate that so far 51 members have been arrested for various offences including corruption, of which 12 members have been discharged from the South African Police Service. 5 of which it was for corruption, 2 for fraud, 1 for murder, 1 for rape, as we ensure that we restore integrity for the South African Police Service and regain community confidence. Inyunyana ziyawuza umbiko kaMthombeni kodwa zithi khona okuthile okusamele kwenziwe. Sikhathazeke kakhulu ngokufa kwamaphoyisa. Sifuna ukubona ukubuyiselwa kwama-specialized units njengo-murder and robbery. Singathanda ukubona amaphoyisa esebenzisana neminye imikhandlo yezokuvikela komphakathi eGoli. Vinwa kwadludla endabeni ze-SABC ngibika ngekomkhulu ePitoli. Kwinqaku lethu lesifo i-monkeypox sikubuzile ngesi sifo ze waphendula kwikhasi lethu le-WhatsApp njenje. Abantu abaninzi bayazi ba i-monkeypox intoni, which is why kubalekile uba i-news stations such as the SABC News zithethe ngayo so that abantu bangayazi uba i-monkeypox intoni as well as the necessary measures reduce i-risk ye-monkeypox so that abantu abaninzi bangaba healthy bafocus on izinto ezibalekile such as i-flu nge-winter yase-South Africa. Kumele ukuthi sivakashele odokotela noma etempilo wathi ukuthi impilo yakho ime kuphi. Abina abantu babhubhileyo yiyoqa phela umuntu akasijonge umuntu ngakayeke kulana uthola impilo omfitshane kunaye kasijonga la oright na. Ayi mangithi ngiyabuka mina ngiyabona lezi zifo zeloyifika zizophazamisa umnotho kodwa ke ngeke ngikhulume kakhulu thina siyayichathela siphalaze. Ingathi izaba ngubhubhane le monkeypox izotshabalalisa ilizwe. Uhulumende ngekhawulezisa athumele abantu boncedo lokuqala kuyo yonke indawo
lesifo sifikile singozi kakhulu futhi sikabi ngoba uyakhona ukumbona umuntu masimphethe lamaqhuqhuva laba semzimbeni umuntu ayesabisa kakhulu. Saphuma ki-COVID-19 sangena ki-monkeypox ngoku sebafuneka sifile sokwapha emhlabeni. Ziziphi ezivelaphi khona ezizibulala abantu akuxa makehla azogweba emhlabeni kubi. Fisa impela isheshisa ukumeleka indaba lesi sifo se-monkeypox ukuze sikwazi ukuthola umgomo ngoba into engiyinovalo kakhulu ngayo yilabo abazasuka nje emadolobheni bebheke emakhaya. Usodolopho ophumayo kumasipala oMbaxa waseThekwini uMxolisi Khawunda uthi usishiya esi sihlalo ngomzimbo ngenaxhala. uKhawunda ususiwe kwesi sihlalo ngumbutho we-ANC uya kwisikhundla esitsha kwindlu yebhunga likazwelonke lamaphondo. Umbutho we-ANC uthi nangona uKhawunda ekwazile ukuphucula imeko zomasipala waseThekwini kodwa izinto kwesi sixeko azikafiki apha kumele zifike khona. uKhawunda wonyulwa njengosodolopho ngonyaka ka-2019 ngenyanga ka-August emva kokulahla phantsi ukaZandile Gumede. uKhawunda uthi wenze umsebenzi oncomekayo kulo masipala kuquka nokuqinisekisa ukuba ityala lakwa-Eskom lihlawulwa lonke waze wazisa nozinzo lwezopolitiko kulo masipala. Kwezemidlalo iWest Indies ingene kuluhlu lompondo zihlanjiwe bamaqela asibhozo kwitumente yendebe yehlabathi T20 njengosotheko iWest Indies ibethe intandane zaphambi kwale tumente iNew Zealand ngemitsi eli-13 kungquzulwano luka-Group C eTrinidad. iWest Indies imisele iKiwis intaba yemitsi 150 kodwa yawa nganeno ngemitsi 136 kwii-over zayo ezingama-20. iNew Zealand iphumelele itoss yakhokhisa iWest Indies kuqala kubonakala isigqibo esihlakaniphileyo esona njengoko iWindies ikhe yatotoba ngemitsi engama-30 iphulukene namadoda amahlanu kwi-over yesixhenxe. Kunjalo Shefan Rutherford wenze ezibukwayo ugqibe engakhange yakhutshwe nemitsi yakhe 68 kwibhola ezi-39 nje kuphela. Ube ngumdlali oveleleyo kubo bonke ngo-4 bakhe ababini nesithandathu so-6 ichulumancele West Indies kumdlalo wayo obemhle. We told the guys that somebody have to play a blinder. We know it wasn't going to be an easy wicket because of the inclement weather. You know, we always believe that an individual brilliance in T20 cricket is needed sometime, and I think Shafin innings was a fantastic knock. You know, it gave us confidence, and at the halfway mark we believe. Kanti iKiwis benesiqalo esihle iphulukene nesibini esiqale sakhokha uDevon Conway owenesihlanu noFinn Allen ophume nama-26. Kange kulunge tu kwiqela leNew Zealand umdlalo okhe wazama kuGlenn Phillips ophume no-40 kwibhola ezi-33. iKiwis ikwaze ukudibanisa 136 wemitsi kuma-20 we-over. Ithi loo nto iqela sele libethwe kuyo yomibini imidlalo yalo ukuza kuthi kangoku kuza kudingeka libethe iUganda nePapua New Guinea kwimidlalo eshiyekileyo lixhomekeke kwindlela zakudlala ngayo namanye amaqela. Lo gama iWest Indies ichophe enkcochweni kaGroup C inamanqaku amathandathu kwisithathu semidlalo. iAfghanistan kwindawo yesibini inamanqaku 4 emva kwemidlalo emibini. Kuza kudlala intsimbi ke xa lamaqela iWest Indies neAfghanistan equbisana ngolwesibini. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje. Kamnandi mawethu. Mawahlangana amafuli ivume icamako basembo ndivumele ndinonkanyezi ndirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga imvula nomoya kuyaphawuleka mbukela into yokubana noko lithe rhwelele ngamafu namhlanje kodwa ke zimvula ezingephi ezingathi sizilindele phaa kwindawo eziphako mmangalisweni kanti ke mbukeli ngomso kuyaqhubeka mbukeli lithe qwaqwa ngamafu phako Upington ko Bloemfontein ko Pitoli kanti ke mbukeli ngumsinga womoya obandayo singathi siwulindele kaloku kwindawo ezigudlunxeme phako Ntshona Koloni chunceme mbukeli sijonge amaqondo abushushu aphantsi ngokuhlwa njengoko kaloku mbukeli kwindawo eziphezulu phako Musina inguye u13 degrees pha eBalabura naseMbombela babambene ngamanqaku ngaye u11 degrees kanti ke xa sizawungena phako Willowvale eNtsimbakazi kuGatyane eMbhancolo entlabele eHlakothi siwele ke mbukeli siye eNgcaca eNcorha kuMagwala eCofa Imvaba sitshile sitshotshe siqonde Mthatha eMsana xa usiya phako Mqhekezweni khona sisixhenxe 7 degrees eMonti ibe ngu12 degrees eMakhanda 8 degrees
Ezikonxuba into ethi ke ingqele izawube iqabele nganene kanti ke mayiqhuma imbam lapha komakhanda kuba bona babambene ngo-8 degrees kanti ke mbukela amaqondo bushushu aphezulu ngomso njengoko kaloku pha kwindawo ezikomosina noko lifudumele ngo-25 xa singena ke mbukeli pha ko-Pietermaritzburg eSweetwaters khona ngu-6 degrees okanye ngu-23 degrees kanti ke mbukeli singene pha ko-King Williamstown eTamara eQonce eLady Frey eTsembeyi khona mbukeli ngu-22 degrees kanti ke pha eGcuwa eQumanqulu Hlibini khona mbukeli ngu-8 degrees noko liphole kwindawo ezikumbindi kweli phako Bloemfontein ngo-20 degrees lapha kaloku kwindawo iintaba ezixananazileyo ekuphumleni satsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni Xosi.